Hermano, Dios le bendiga. Dios le bendiga más. God bless everyone. Verdaderamente es un placer siempre estar en la casa del Señor. It is truly a pleasure to be in the house of God. Mientras estamos orando, As we were praying, el Señor me recordó God reminded me un centurión, of a centurion. era un jefe de legiones He was a general of many, y era romano y era un gentil. and he was a Gentile and a Roman. Y un día él se le acercó a Jesús And one day he approached Jesus porque su siervo estaba enfermo y estaba agonizando. because his servant was sick and really ill. Y él le dice algo muy interesante a Jesús. And he said something very interesting to Jesus. Él le dice, Señor, yo sé que tú eres un hombre de autoridad, He tells Jesus, I know you're a man of authority porque yo también soy hombre de autoridad. because I am also a man of authority. Él estaba a cargo de legiones. He was in charge of legions. Una legión son 6,000 soldados. A legion are 6,000 soldiers. Y él le dice al Señor, And he tells Jesus, reconozco la autoridad y el poder milagroso en tu vida. I recognize the authority and the miraculous power over your life. Y ni necesito que vayas a mi casa. And I don't even need for you to come to my house. Simplemente da la palabra, You can simply give your word. suelta la palabra, Just unleash the word. y yo sé que en ese momento el milagro va a ocurrir. And I know that at that moment the miracle will occur or will happen. Y la historia nos dice And the story tells us que Cristo quedó impresionado con su fe. that Jesus was so impressed with his faith. Mi oración para nosotros hoy So my prayer for us es today que tengamos la fe de ese is that centurión. we have the faith of that centurion man. Cuando usted y yo oramos aquí en este So lugar, that when you and I pray es here, porque sabemos it's because we know y creemos and we y believe tenemos la fe and we have the faith y la convicción and the conviction que cuando oramos, that when we pray, Dios escucha God listens y Dios obra. and Amén. God works. ¿Cuántos dicen amén? How many of you agree? Dios escucha So God listens, y lo poderoso de esto es and the powerful thing about que this Él ya conoce la necesidad. is that He already knows your Pero hay need. un papel que usted y yo jugamos en esto. But there's a role that you and I play, Tenemos que acercarnos con fe, and that is that we need to approach Him with faith, creyendo que Él lo va a hacer. believing that He will do it. Ahora, hay veces que no lo hace como queremos. Now there are times that He doesn't do it like we want Him to. ¿Cuántos dicen amén? And how many of you agree? ¿Cuántos entienden que hay veces, hay temporadas que son un poco más largas de lo que queremos? And how many of you believe that there are some seasons that are longer than others? Pero la realidad es que Dios tiene la vista eterna. But the reality is that God has an eternal Él sight. ve todo a la misma vez. He sees everything Y porque simultaneously. Él ya está en mi futuro y su futuro, And because He's already in my future and in yours, podemos confiar en Él. we can trust in Him. Y Cristo queda impresionado con la fe de este So centurión. Jesus was impressed by this centurion man. Y dice que en esa misma hora And he says that at that su moment, siervo quedó sano. his servant was healed. Ahora usted y yo Now you and I, oramos we pray al mismo Cristo de la gloria. to the same Christ of glory. Escucha nuestra He petición hears our petition y Él obra a su tiempo. and He works according to His Así que time. hermano, mi ánimo, el ánimo que le doy en el día de hoy So the encouragement I want to give you today es que siga creyendo, is that you should continue to believe, siga esperando. continue to wait. Ahora, ¿cuántos no les gusta esperar? How many of you don't like to wait? Levanta la mano, sé honesto que está en la iglesia. Be honest, this is church. A mí no me gusta esperar. I don't like to wait. Pero lo lindo de Dios But the beautiful thing about es God que Él produce algo en nosotros is that He produces something in us mientras esperamos. while we wait. La espera In the wait time, es crucial it's so crucial para la madurez de todo creyente. for all believers' maturity. La espera, The wait, estamos siendo probados in the wait we're being tested por Dios by a God ver si verdaderamente confiamos en Él. to see if we truly believe. Hay muchos trust que Him. oran There are many people who pray y se dan por vencidos. and they give up Ahí dicen, Dios no me escuchó. and they say, God didn't hear me. Yo he estado en I ese have. estado en el pasado. I have been in that state in the past. Pero Dios es tan bueno But God is so que good Él tiene paciencia con nosotros. that He has patience with us.
Pero tenemos que confiar but we must trust de que Él obrará that He will work en el momento perfecto. at the perfect time. ¿Sabe por qué? Do you know why? Porque Él es perfecto. Because He is Amén. perfect. Él hace todo en perfección. He does Amén. everything in perfection. Quizás usted y yo hay veces decimos, Señor, he estado esperando tanto Perhaps you and I may say that we've been waiting for a long time, y has llegado and tarde. you've come at a latter time. ¿Cuántos han creído así en el pasado? How many of you have believed this? Pero in la the past? realidad But the truth is que nuestra impaciencia that our impatience no mueve a Dios a que lo sea más rápido. does not move God to do it faster. Y por eso nosotros tenemos que confiar en Él. And that is why we must trust in Him. Amén. Amen. Esa estaba de gratis. That was free. Amén. Porque yo sé que algunos de nosotros estamos esperando Because I know many of us are porque waiting tenemos peticiones delante de Dios. because we have petitions before God. Amén. Hermano, la semana pasada empezamos una serie titulada Discípulos. So last week we began a series called Disciples. ¿Cuántos estuvieron aquí la semana pasada? How many of you were here last week? Amén. Y hemos estado hablando de qué significa ser un discípulo. And we have been talking about what it means to be a disciple. ¿Verdad? Y la semana pasada tratamos de responder a 3 preguntas. And last week we tried to answer 3 questions. Y esa pregunta es, ¿qué es un discípulo? And the question was, what does it mean to be a disciple? ¿Qué es el discipulado? What is discipleship? ¿Y qué dijo Cristo sobre el And discipulado? what did Jesus say about discipleship? Porque eso es todo lo que importa. Because that's all that matters. ¿Qué es lo que dijo Cristo sobre el What discipulado? did Jesus say about discipleship? Y estuvimos hablando de que nosotros, ¿verdad? And we talked about that Nosotros entendemos el título o la etiqueta de la palabra cristiano. that we understand the title or the label of what it means to be a Christian. Pero cuando vemos la escritura, But when we look at the word, el Señor no nos llamó a ser the cristianos. Lord didn't call us to be Él nos Christians. llamó a ser He discípulos, called us to be que disciples. es algo diferente. And that's something Hay different. muchas sectas que enseñan falsedades There are many cults that teach false words, que caen bajo la etiqueta de cristiano. that they fall under the label of Y Christian. por eso es importante de que nosotros entendamos And that is why it's important for us to qué understand significa ser discípulo. what does it mean to be a disciple. Escuche esto, Listen to this. la palabra The discípulo word disciple, sale en la palabra it comes up in the word más de 270 veces. more than 270 times. ¿Usted sabe cuánto sale la palabra cristianos? Do you know how many times the word Christian comes up? 3 veces. Only 3 times. Discípulos 270 veces. Disciple comes out 270 times. Cristianos 3 veces. And Christians only 3 times. Amén. Por eso cuando Cristo habla de sus And seguidores, that's why when Jesus talks about his followers, Él habla de discípulos. he talks about them being disciples. Amén. Estamos claros en eso, ¿verdad? And we clear on Usted that. y yo You and I, sí caemos bajo la etiqueta de cristianos. we fall under the label of a Christian. Pero aún más allá, But even beyond that, somos discípulos de Cristo. we are disciples of Christ. Y el discipulado bíblico And Christian discipleship nos habla de que nosotros somos seguidores de Cristo. talks about us being followers of Christ. Amén. Y esto está alineado con la visión que Dios nos ha dado para el And this 2026. is aligned with the vision God's given us for Si 2026. se acuerdan de la semana pasada, And if you remember about last week, todo lo que vamos a hacer este año all that we are doing va a this estar year alineado con esta visión. will be aligned with this vision. Es hacer discípulos fuertes y saludables. And that is to make strong and healthy disciples. Hacer discípulos fuertes y saludables. To make strong and healthy Cuando disciples. nosotros somos discípulos de And when Cristo, we are disciples of Christ, nosotros nos reproducimos en otros. then we reproduce ourselves in Amén. others. Esto no es solamente el trabajo de los líderes, This is not only the work of the leaders, esto es el trabajo de todo seguidor de Cristo. but of every follower of Christ. Y esta es nuestra misión And this is our mission, y será nuestro enfoque para el and it will 2026. be our focus for 2026. Y esta misión está alineada And this mission is con la aligned visión de nuestra iglesia Northland, with the vision of our entire church Northland, que es establecer hogares saludables. which is to establish healthy homes. Y déjeme decirle algo interesante sobre lo saludable. And let me tell you something interesting about being healthy. Lo saludable Healthy, primero crece. but first it grows. ¿Cuántos dicen amén? Amén. Lo saludable Healthy, crece. healthy things grow. El año pasado
mi suegra estuvo en Houston. Last year, my mother-in-law was in Houston. Estuvo casi 2 meses. She was there for about 2 months, Y ella me dejó una misión and she left me a mission antes de irse. before she left. No dejes que se muera mi plantita. She said, please don't let my plants die. Ahí está la abuelita, usted puede preguntarle. And she's there to attest to Y it. entonces, hermano, 2 veces a la semana So for two times a week, llenaba un jarro de agua I would fill up a pitcher, y entonces lo llenaba de agua. and I would fill it up. I will fill them up. Y le cuento hoy And I can testify de que la today misión fue un éxito. that the mission was successful. No se murió la planta The plants did not y die, está saludable. and they are healthy. Y lo saludable crece, So healthy things grow, lo saludable florece healthy things flourish, y lo saludable se multiplica. and healthy things multiply. Y tenemos que aplicar eso a nuestra vida And we need to apply that to our como lives discípulos. as disciples. Porque discípulos Because a disciple, tenemos que ser primeramente as saludables. disciples, we need to first be Y healthy. cuando estamos saludables empezamos a And florecer when we are healthy, we begin to y flourish. nos empezamos a And multiplicar. then we begin to multiply. Y todos debemos And we should all crecer, grow, florecer flourish, y multiplicarnos este año. and also multiply ourselves this year. ¿Cuántos aceptan la misión? How many of you are accepting the Hay que mission? crecer, So- florecer, So multiplicar. we have to grow, flourish, and multiply ourselves. Amen. Esa es la misión para Northlands Español este año. That is the mission for Northlands Español this year. Y eso es lo que hace un discípulo de Cristo. And that is what a disciple of God La does. semana pasada Last week, tratamos de responder a estas 3 preguntas we cruciales. tried to answer these 3 crucial questions. ¿Qué es un discípulo? What is a disciple? ¿Qué es el discipulado? What is discipleship? ¿Y qué dijo Jesús sobre el And what discipulado? did Jesus say about discipleship? El discípulo de la palabra matetes en el griego Disciple, the word mathetes in the Greek, significa aprendiz, it means to be an apprentice, alumno, and a student, alguien que aprende de un maestro and someone who learns from a teacher, y alguien que imita a su maestro. and someone who imitates their teacher. Eso es lo que es un discípulo. That is what a disciple Ahora, is. ¿qué es el discipulado? Now, what is discipleship? El discipulado es un proceso, no un evento. Discipleship is a process, not an event. Ahora, nuestra salvación Now, our salvation, es un momento, it's a moment, es un evento. it's an event, Pero lo que sigue la salvación but what follows es salvation el discipulado is discipleship, y eso es un proceso. and that is a process. ¿Cuántos todavía están en proceso? How many of you are still in a process? Todos nosotros All of us estamos en un proceso de crecimiento. are in a process of growth. Entonces es muy importante entender So it's important to que el understand discipulado es un proceso y no un evento. that discipleship is a process and not an event. El discipulado Discipleship es el proceso continuo is the continuous process de llegar of arriving, a ser más como Jesús. of becoming more like Jesus. Y específicamente And en specifically carácter, in character, en in obediencia obedience, y en misión. and in mission. Cuando le estudiamos la vida de Jesús, When we study the life of Jesús Jesus, vino con una misión Jesus came with a que mission, era morir por todos nosotros. which was to die for all of us. ¿Cuál fue el carácter de Jesús? So what was Jesus' character? Primeramente la palabra dice de que era humilde. First of all, the word tells us that he was humble. Amén. Era un siervo. He was a servant. Porque el Hijo del Hombre no vino a ser servido, Because he said, man did not come to be served, sino vino a servir but he came to serve y a entregar su vida and to give his life por pago de muchos. as ransom for many. Entonces vemos de que él caminó en obediencia total al Padre So we saw that he walked in total obedience to the y Father, estaba alineado completamente a la misión que Dios Padre estableció and para he él. was fully aligned to the mission that God established for him to Y take el on. resultado And the result was, o el fruto del discipulado or the fruit of discipleship, es que seamos hechos conforme a la imagen del Señor Jesús. is that we are to be made in the image of God. Tenemos que parecernos a Jesús en carácter, We need to imitate Jesus in his character, en in obediencia obedience, y en misión. and also in mission. El mensaje del domingo pasado The message from last week terminó con una invitación. ended up with an invitation. ¿Cuántos se acuerdan? How many of you remember? Jesús dice, sígueme, Jesus said, come and follow me. sígueme. He said, follow me.
Y hay una gran invitación para todos nosotros hoy. And there's a grand invitation for all of us today. Aquellos de nosotros que somos seguidores de Jesús, For those of us who are followers of Jesus, somos invitados a seguir aún más de cerca. we are invited to follow even closer. Si usted está aquí hoy And if you are here y today, no es un seguidor de Jesús, and you're not a follower of Jesus, usted es invitado a ser un seguidor de you Jesús. are invited to become a follower of Y Jesus. Jesús dice hoy, And Jesus says today, sígueme, follow me, sígueme. follow me. Podemos confiar en Él And we can trust in Him porque Él tiene el mejor plan para nuestras vidas. because He has the best plan for our ¿Cuántos lives. dicen amén? Jesús debe ser nuestro rabí. Jesus should be our rabbi. ¿Cuántos se acuerdan de esa palabra de la semana pasada? How many of you remember that word from last week? Rabí es un maestro. A rabbi was a teacher, Y un rabí and a rabbi escogía a sus would discípulos. pick out his disciples. Ahora nosotros vemos Now we can de see que Jesús escoge 12 that discípulos. Jesus picked out 12 disciples, Amén. Y caminó con ellos por 3 años y medio. and He walked with them for 3 years and a half. Aleluya. Y entonces nosotros vemos So then we can see que nuestro maestro, that our master, nuestro rabí, our teacher, our rabbi, Él nos creó. He created us. Él es el creador de todas las cosas. He's the creator of all things. Y Él nos llama And He calls a us vivir de una manera más íntima con Él. to live in a more intimate manner with Him. Y cuando vivimos una vida más íntima con Él, And when we live a more intimate life with Him, Él nos revela su propósito He reveals His purpose para nuestras vidas. for our lives. Y nosotros vemos en Mateo capítulo 4, And we can see in Matthew chapter 4 Jesús llama a 4 that pescadores. Jesus calls 4 fishermen. Ahora, estos hombres no fueron al instituto bíblico, Now this man did not attend Bible school. no tenían credenciales de un concilio. They did not have credentials from a Su council. experiencia era Their experience was que eran that pescadores. they were fishermen. Pero es algo muy But interesante, this is so porque interesting todo lo que Jesús hizo, because everything that Jesus did, primero fue perfecto, first of all, it was perfect, fue a propósito and it was with a y purpose, fue estratégico. and it was also Y strategic. es And interesante it's so que Él interesting llama a pescadores that He calls fishermen a ser sus to discípulos. become His disciples. Usualmente los rabíes, Usually the rabbis, ellos miraban el potencial en they would estudiantes see the potential in students, y ellos escogían sus rabíes, and they would pick out their future rabbis, su alumno, their disciples, basado en el potencial. based on their potential. Pero aquí vemos But we can see it que here Jesús llama that Jesus a calls 4 pescadores. 4 fishermen. Mira lo que dice Mateo 4, 18 al 20. So listen to what Matthew 4:18 through 20 says. Dice, pasando Jesús junto al mar de Galilea, As Jesus was walking beside the Sea of Galilee, vio a 2 hermanos, he saw 2 brothers, Simón, llamado Pedro, Simon called Peter, y a su hermano Andrés. and his brother Andrew. Dice que echaban la red en el mar They were casting a net into the lake, porque eran pescadores. for they were fishermen. Versículo 19. Verse 19. Y les dijo, And he said, venid en pos de mí "Come, follow me." y os haré pescadores de hombres. Jesus said, "And I will send you out to fish for people." Os haré pescadores de hombres. I'll send you out to fish for Y people. miren lo que dice el versículo 20. And verse 20 says, Ellos entonces, at once they, y lo interesante de esto the es, interesting thing about this is dice, dejando al instante las redes, that at once they left their nets lo siguieron. and followed him. Ahora, estos hombres, era su profesión. Now, this was their profession. Ellos vivían de este oficio. They lived off of being fishermen. Eran pescadores They profesionales. were professional fishermen. Tenían sus propios They negocios. had their own business. Pero dice de que al But instante it says that they instantly, que Jesús los llama, that as soon as Jesus called them, dice que dejaron las it redes says that they dropped their nets y los siguieron. and they followed him. Hay algunas personas There are some people que Jesús los está that llamando, Jesus is calling, pero no están but dispuestos they're not willing a dejar sus to redes. throw their nets. No están dispuestos a dejar las They're redes. not willing to leave their nets. Y la pregunta para nosotros hoy And es, the question for us here today is, ¿cuáles son aquellas redes what are those nets que no estamos
estamos dispuestos that we are not willing a soltar to let go para of seguir a Jesús in order to follow Jesus como Él quiere. as He desires so. Es interesante que estos hombres, And it's so interesting that these al men, instante, they instantly, ellos soltaron sus redes. they dropped their nets. Y a lo largo de los evangelios, And throughout the Gospels, Jesús hace una invitación muy simple, Jesus makes a simple pero invitation, también profunda. but it's also very profound. Y Él dice, sígueme. He says, follow me. Ahora no es una invitación a una religión, Now, it's not an invitation to a religion. no es una invitación a un evento, It's not an invitation to an event. no es una invitación a una mejor moralidad. It is not an invitation to have better morals. El discipulado But it is to discipleship. es una invitación That's an invitation a una vida transformada. for a life that would be transformed. La invitación al discipulado So the invitation to es una discipleship, invitación it's an a invitation una vida transformada. to a transformed Ahora, life. ¿cuál es la invitación de Jesús? So now what is Jesus' invitation? Esta es la invitación de Jesús. This is the invitation. La invitación de Jesús Jesus' invitation al discipulado to discipleship es un llamado radical is a seguirlo, is a radical call to follow him, que exige prioridad suprema demanding supreme priority sobre todos los vínculos terrenales. over all earthly ties Requiere abnegación and requiring daily y self-denial cargar nuestra cruz a diario and cross-bearing y promete una vida abundante and promising an abundant life y transformada and transformed life a través de una relación profundamente personal y obediente. through a deeply personal, obedient relationship. Este es el llamado al discipulado. This is the call to discipleship. Ahora le voy a hacer una pregunta. Now I'm going to ask you a couple of ¿Cuántos de questions. nosotros How many of us tenemos áreas de nuestra vida have areas in our o lives áreas de nuestra or personalidad areas in our o personality parte de nuestro or carácter part of our que character quisiéramos transformar? that we would like to transform? ¿Cuántos levantan su mano y son honestos? How many of you can raise your hands and be honest? ¿Verdad? Usted sabe de que nosotros dentro de nuestra cultura, You know that us within our culture, ¿cuántos hemos usado esta excusa? how many of us have used this excuse? Así soy yo. This is how I am. ¿Cuántos lo han dicho? How many of you have said it? Así soy yo. This is who I am. Y hay veces hasta involucran a Dios. And they even involve God in the midst. Así me hizo Dios. This is how God created me. ¿Verdad que sí? And we say that. Mi abuelita. My ¿Sabes que grandmother. yo siempre cuento historias de mi I abuelita? always tell stories about my Una grandmother. viejita así She chiquitilla, was this small, pero tenía una autoridad. but she had such Y an cuando se authority. enojaba con mi And when she abuelito, would get upset with my grandpa, ella le decía, she would tell him, así soy yo. this is who I am, Le guste o no le guste al que quiera. whether you like it or not. ¿Cuántos han escuchado algo así? How many of you have heard this before? Pero esa no es la actitud But that's not the que attitude usted y yo debemos that tener. you and I need to carry. Porque acuerde, queremos de que el Señor forme nuestro Because carácter remember, we want God to form our character a su imagen, in His image. a parecernos a Cristo cada And día. we want to look more like Jesus every day. Y esta es la invitación de Jesús. And this is the invitation, Jesus' invitation. Y ahora que sabemos And now that we know que Él hace la invitación, that He makes this invitation, ahora ¿a quién es dirigida esta now invitación? who is this invitation for? Esta invitación This invitation es para todos. is for all of us. Esto no es para algunos habilidosos, This is not for some that have talent para algunos escogidos. or some that are No, esta chosen. invitación This es invitation para todos. is for all of us. Es para todos nosotros hoy. It's for all of us A today. caminar con una intimidad más profunda con So Él. we can walk in deeper intimacy with Para God. que Él siga formando nuestro So carácter. that He can continue to develop our Mira lo que character. dice Marcos And 1:17. listen to what Mark 1:17 says. Jesús les dijo, Jesus said, venid en pos de mí come follow me, y haré que seáis pescadores de hombres. and I will send you out to fish for people. Y hermano, esto es lo lindo de la invitación. And this is the beautiful part about the Jesús invitation, llama is that Jesus calls A personas tal como están. people as they are.
Jesús llama is that Jesus calls a personas tal como están. people as they are. Cuando él llama a Simón y When Andrés, he calls Simon and Peter, a Pedro y Andrés, Peter and Andrew, él no les dijo, he didn't say, hagan X do this thing, y después me pueden seguir. and then you can follow No, me. no, no. Él los llamó No, he called them en el estado actual que estaban. in the current state they found themselves in. Jesús no anda buscando personas con So habilidades. Jesus is not looking for people with Él anda abilities. buscando personas disponibles He is looking for willing people que decidan en su corazón. who can decide in their hearts Señor, yo te voy a seguir. to say, God, I will follow No you. importando It doesn't matter las consecuencias. the consequences. No importando The consequences el precio que tenga que or pagar. the price does not matter. Y Jesús, él no fue a buscar a los maestros de la And ley. Jesus did not go look for the teachers of the law. ¿Cuántos creen How many of you believe que eso tuviera sentido? that would make sense? Que él buscara a los maestros de la That ley. he would seek out the teachers ¿Verdad of que the sí? law. Hombres preparados, Men who were prepared, estudiados, that they had studied, conociendo la that ley, they knew the law, expertos de la ley, experts in the law, los ministros de la or comunidad. ministers from the community. Pero Jesús no va donde But ellos. Jesus did not go to ¿Sabe them. por qué? Do you know Porque why? ellos hubieran rechazado a Jesús. Because they would have rejected Jesus. Pero estos pescadores But these fishermen, dice que soltaron sus it redes says that they casted out their nets e and instantáneamente instantaneously siguieron a Jesús. they followed Jesus. Aleluya. ¿Sabe por qué? Do you know why? Porque ellos no estaban llenos de religión. Because they were not full of religion. Ellos estaban llenos, tenían hambre They de were conocer algo real. They were hungry to experience something real. Pedro y Andrés Peter and Andrew, estaban trabajando. they were working. Ellos no estaban orando, They were not praying. no estaban en el They templo. were not at the temple. Y Jesús nos llama So Jesus calls en us medio de nuestra vida in the midst of our y lives en medio de nuestra situación. and in the middle of our situation. Ahora Jesús nos llama a dejar algo. Now Jesus calls us to leave something Es muy behind. importante que entendamos It's so important for us to que understand Jesús nos llama that Jesus calls us a dejar algo para seguirle. to leave something behind to follow ¿Qué him. es lo que tenemos que dejar So atrás what is it that we need to leave behind para seguir a Jesús? in order to follow Jesus? Mateo And 4:20. that is found in Matthew 4:20. Y dejando al instante las And redes, immediately they left their nets le siguieron. and followed him. Y por eso Jesús les dice, And that is why Jesus told them, os haré I will make you pescadores fisher, de hombres. fishers of men. Otras palabras, In other words, el oficio que has estado haciendo the work you've been es doing, honorable. it's honorable. Pero ahora el oficio But now what I call you to es do diferente will be different al llamado. than your calling. Usted y yo tenemos nuestro oficio, So you and I work in a certain ¿verdad? part. Todos aquí tenemos un trabajo. We have a career or a job. Mi hija es maestra. My daughter is a teacher. Mi esposa trabaja para una compañía que se llama Xerox. My wife works for a company called Xerox. Tienen oficio. They have a job. La pastora Julia ha sido maestra por muchos And años. Pastor Julie has been a teacher for many years. Hay oficio She has a job y hay llamado. and there's a calling. Hay oficio There is a career y hay un llamado. and there's also a calling. El oficio So a career llegará a su final, will come to its end. pero el llamado But a calling es de toda tu vida. is for all of your life. Yo trabajé para American Express And I worked for American Express casi 19 años. for about 19 years. Y llegó un momento And there came a que el time Señor me dijo, where God told me, deja a American Express atrás. leave your job behind. American Express American Express, fue mi red that was my net que yo tenía que soltar. that I had to let go of. Y ahora, déjeme decirle, no fue And fácil. now let me tell you, it was not easy. Fue un proceso. It was a Yo process. tenía un gran salario, I had a great salary. beneficios. I had benefits. Cuando yo me salí de American Express, And when I left American Express, escucha esto, yo salí con 35 días de vacación. listen to this, I left with 35 days left of vacation. Y el Señor me dijo, And God said, deja todo eso. leave all that behind. Ahora,
No fue fácil, Now that was not easy. fue un proceso. It was a process. Pero últimamente But ultimately, yo solté la red del trabajo, I let go of the net of my career, la red de mi oficio the net of my job, y entré a mi llamado. and I entered in my calling. ¿Cuántos dicen amén? Amen. Y dejando al instante las redes, lo siguieron. And immediately they left their nets and followed him. El discipulado So discipleship, siempre implica it always implies soltar algo, to leave something behind, reordenar prioridades. to reorganize your priorities. Y no todos, And not everyone escuche esto, dejamos redes físicas, leave physical nets behind. pero todos debemos dejar algo atrás. But we must all leave something Mi hermano, le behind. comparto esto. And let me share this. Algo que yo he aprendido Something that I have learned es esto. is this. Y escúcheme, hermano. And listen to me. Lo que he dejado atrás What I have left behind nunca se ha comparado has never compared con lo que el Señor tiene por delante. with what God has ahead of me. Amen. A la gloria venidera. Lo que yo he dejado atrás What I have left behind nunca se ha comparado will never compare con lo que el Señor tiene por delante. with what God has ahead of me. Es algo increíble. It's something incredible. Ahora, ¿qué implica Now esta what, invitación? now what does this invitation mean? Porque, hermano, todos tenemos un propósito divino. Because we all have a divine purpose. Quizás no todos somos llamados a ser And predicadores, perhaps not, we're not all called to be preachers, pero todos somos llamados a ser discípulos. but we are all called to be disciples. ¿Cuántos dicen amén? Y Amen. el discípulo debe ¿qué? And the disciple should what? ¿Se acuerdan? Do what? Crecer, They need to grow, they florecer need to flourish, y multiplicar. and they need to multiply Si hay algo, themselves. hermano, que usted se acuerde el día de And hoy, if there's something that you must remember from es today, que como discípulos is that as disciples, debemos crecer, we need to grow, we florecer need to flourish, y multiplicar. and we need to multiply Y lo ourselves. que hemos dejado atrás And what we've left behind nunca se compara will never compare con lo que el Señor tiene por delante. with what God has ahead of us. ¿Cuánto le pueden dar un aplauso al Señor? How many of you can give a hand clap unto God? Ahora, ¿qué implica So now what does this mean? esta invitación? What does this invitation mean? ¿Qué implica What does it imply? Or esta invitación? what does it ask of us? Cuando el Señor dice sígueme, When Jesus says, follow me, Él nos invita a una relación personal. he invites us to a personal Nos relationship. llama a una relación personal. He calls us to a personal relationship. El discipulado So discipleship no es seguir reglas, is not about following rules, es seguir a una persona. but it's about following a person. El discipulado Discipleship, no es seguir un par de reglas, it's not about following a couple of rules, sino que significa seguir a una persona. but it's all about following a person. Mira lo que dice Juan 10:27. Listen to what John 20. El Señor Jesucristo 10:27 dice, says. mis ovejas He says, my sheep oyen mi voz hear my voice y me siguen. and they follow me. Mis ovejas My sheep oyen mi voz hear my voice y me siguen. and they follow me. Para los que somos padres, For those of us who are parents, imagínense que andamos en el mall imagine if you're at the mall y se nos pierde uno de nuestros hijos. and you lose sight of one of your kids. Y entonces empezamos a llamar su nombre. So you begin to call their name, Aunque hay mucha bulla even though there's a lot of loud noise y hay mucha gente hablando, and there's a lot of people talking. es garantía I can guarantee que you sus hijos that your children escucharán su will voz, hear your voice la reconocerán and they'll recognize y it empezarán a caminar hacia esa voz. and they'll begin to walk towards that voice. Y eso es lo que tenemos que hacer el día de And hoy. that is what we need to do today. Porque allá afuera Because hay outside, mucha bulla. there's a lot of noise. Allá afuera Outside, hay muchas voces there are a lot que of quieren voices su that atención want your y attention quieren su and devoción. they want your devotion. Pero hay uno que se llama Jesús. But there's one whose name is Y Él es el Jesus. buen pastor. And he is the good Y Él shepherd. cuida de nuestra vida. And he cares for Él our lives. cuida de nuestras He almas. cares for our souls. Y debemos escuchar su voz. And we need to hear Y his debemos voice. seguirlo And we must follow paso a him paso. step by step. Esa es la voluntad de Dios. That is the will of God. Porque este mundo nos está predicando. Because this world is preaching to us. ¿Qué nos está predicando este mundo? What is it preaching to us? División, Division,
distracción, distraction, destrucción, destruction. o haz lo que quieras. No, do whatever you Haz want lo to que do. haga tu Do corazón as your heart feliz. pleases. Eso es lo que está predicando el mundo. That's what the world is Estamos preaching. viendo la confusión de género. We're looking at gender confusion. No, si tú dices que tú eres una mujer, No, if you say you're a woman, eres una mujer. then you are a woman. Entonces están yendo más allá de lo biológico. So they're going beyond biology. Y estamos viviendo en unos días de muchos que viven en confusión. And we're living in a day where many are confused. Y la sociedad And society aplaudiendo confusión, is applauding them. afirmando confusión. They're affirming confusion. Confusion. Y usted y yo And you and I debemos que rechazar las voces externas need to reject external voices. y que recibir y aceptar la voz interna del And we Espíritu need to Santo. receive and accept the internal voice of the Spirit. Así que sígueme significa So follow me means una relación personal. a personal relationship. ¿Cuántos dicen amén? Amén. El discipulado no es seguir reglas, Discipleship is not about following rules, es seguir una persona. but it's about following a person. El próximo, ¿qué implica? And what else does it mean? Niéguese a sí mismo. Deny yourself. Ahora, lo lindo de esto The beautiful thing about es que el this Señor Jesús no espera que nosotros nos neguemos a nosotros mismos is that Jesus is not waiting for us to deny ourselves en nuestro poder in our will o en nuestra voluntad, or in our own strength, sino que Él nos empodera, but He empowers nos us. deposita su He espíritu deposits His Spirit para que nosotros so that we podemos negarnos a diario. could deny ourselves on a daily basis. Niéguese a sí mismo So deny yourself significa rendición total. means total surrender. Ahora, la rendición So total now total surrender es un proceso. is a process, Así que no se desanime. so don't become discouraged. Porque quizás usted está escuchando esta palabra Because perhaps you're listening to this y word usted dice, and you may "Ah, say, yo ni por cerca estoy donde Dios quiere. I'm not even close to where God wants me to be. ¿Cuántos saben de lo que estoy How hablando? many of you know Amen. what I'm talking about? Eso está bien, And that's okay. porque estamos en proceso. Because we are in a Y lo que process. importa And what es matters la dirección is the en que direction estamos in caminando. which we are walking. Esto no tiene que ver con velocidad, This has nothing to do with speed, esto tiene que ver con dirección. but everything to do with direction. Porque hay veces nosotros nos comparamos. Because there are times we compare ourselves. ¿Cuántos se han comparado? How many of you have compared yourself Ay, to others? ¿cómo Dios usa esa And you may sierva? say how God uses that person. Ay, ¿cómo Dios usa ese varón? Let's look at how God uses that man Y a mí, and me. ¿cuántos se han sentido así? How many of you have felt that way? No, pero tú eres único. But you are unique. Nadie tiene los dones que tú tienes. No one has the gifts that you do. Somos parte de un cuerpo We are part of a y body, todo miembro and every member es importante. is important. Amén, porque en un contexto así de la iglesia, Because within a context of a church, la gente diría, people would say no, la persona más importante ahí es el the pastor. most important person there is a pastor. Mentira. And that's a lie. Todos All of us somos are importantes. important. Todos All of us somos are importantes. important. Y todos tenemos un llamado único. And we all have a unique Y calling. tenemos dones únicos And we have unique para giftings tener impacto en este so mundo. that we can impact this world. El micrófono no significa nada. Having a mic means nothing. Lo que significa es tener un testimonio What matters is to have a que testimony habla de quiénes somos. that talks about who we are. Lucas 9:23. In Luke 9:23, Y decía a todos, it says, Then he said to them all, si alguno quiere venir en pos de mí, If anyone would like to come after me, niéguese a sí mismo, let him deny himself tome su cruz cada día and take up the cross daily y sígame. and follow me. Niéguese a sí mismo, Deny yourself, tome su cruz cada día take up your cross daily y sígame. and follow me. La verdad es que hay veces nuestras cruces se ponen pesadas. The truth is that our crosses become heavy. ¿Cuántos dicen amén? How many of you agree? Amén, amén. ¿Cuántos de nosotros quizás hoy How many of us, perhaps today, decimos, Señor, esta cruz está bien pesada? say, God, this cross is burdensome. Pero acuérdense But remember que hasta el Señor Jesucristo necesitó ayuda para cargar la cruz. that even Amen. Jesus needed help to carry the cross. Así que usted y yo no estamos solos. So you and I are not alone. Tenemos ayuda.
we can get help. Estamos en comunidad We are in a community, y el Espíritu Santo está dentro de nosotros and the Holy Spirit is within y us, nos da la fortaleza sobrenatural and He gives us the supernatural strength para cargar nuestra cruz. so that we can carry our cross. ¿Qué significa seguir a Jesús? So what does it mean to follow Jesus? Renunciar el control, Where we can renounce control decir no al yo and to say no to self y decir sí a Cristo. and to say yes to Así Christ. que hay que negarnos So we must a deny nosotros ourselves. mismos. Próximo, Él nos promete y nos dice, os haré. And He promises and says that He will produce. ¿Y qué significa esto? What does this mean? Transformación garantizada. This is a sure transformation, Una transformación garantizada. true transformation. Filipenses 1:6 In Philippians 1:6, dice, estando persuadido de esto, it says, being persuaded into this, que el que comenzó en vosotros la buena obra, that He who began the good work in us la perfeccionará will perfection it hasta el día de Jesucristo. to the day of the Lord. Amen. I have the wrong one in English. Yo creo que me equivoqué ahí. Me adelanté un poco. I went ahead a little bit. Pero verdaderamente But truly, la obra que Él comenzó en nosotros, the work that He began in us, Él la perfeccionará en nosotros. He will perfection it in us. Ahora escuche esto. So now listen to this. Jesús no dice, Jesus did not say esfuércense para cambiar. to make effort to change, No, Él dice, yo los haré. but He says, I will make you change. La hora de transformación The time of transformation viene del Señor. can only come from the Y Lord. nuestra parte es rendición total. And our part is to totally surrender. Amén. Y próximo, nos hace pescadores de hombres. And next, He makes us fishers of men. Esto significa una misión clara. And this is a clear mission. Juan 20:21. John 20:21. Entonces Jesús les dijo otra vez, Then Jesus said to them again, paz a vosotros. Peace with you. Como me envió el Padre, As the Father sent me, así también yo los envío. so I send you. Esto es después de su resurrección. This is after His resurrection. Jesús les aparece Jesus appeared to y them. le dice, paz a vosotros. And He said, peace unto you. Y dice, así como el Padre me ha enviado, And He said, just as the Father sent me, yo también los envío. so I send you. Es una misión clara. So that's a clear mission. Y esa misión And that mission, se llama la Gran Comisión. it's called the Great Commission. Ir y hacer discípulos en todo el mundo. To go and make disciples all over the world. Predicar el And Evangelio to preach the por gospel todo el mundo throughout the world. y hacer cristianos. And to make Christians. ¿Ah? Ah, discípulos. No, it is to make disciples. 270 veces The word disciples mentioned 270 la palabra times. discípulos. The word disciples is La mentioned palabra cristianos 270 tres times. veces. And the word Christians is only mentioned 3 times. Y la etiqueta de cristiano empezó como una burla. And the word, the label of a Christian began as a mockery. Se estaban burlando They were making fun of de them. los seguidores de Cristo. They were making fun of the followers of Christ. Pero usted y yo But you and I, somos ¿qué? Discípulos de Cristo. we are disciples of Christ. Y todo discípulo es llamado And all disciples are called a participar en la misión de Dios. to take part in God's mission. El discipulado auténtico So true discipleship siempre nos envía. will always send us. La invitación al discipulado So the invitation to discipleship, es una invitación it's an invitation a una experiencia to an experience de lo milagroso of the miraculous y los sobrenatural. and of the supernatural. ¿Cuántos han escuchado testimonios de sanidad? How many of you have heard testimonies of healing? ¿Cuántos lo han experimentado en su vida? How many of you have experienced it ¿Por yourselves? qué? Porque le servimos a un Dios poderoso, milagroso y Why? sobrenatural. Because we serve a powerful, omnipotent, and miraculous God. Ahora, ¿cómo deberíamos responder? Now, how should we respond? ¿Cómo deberíamos responder a este llamado? How should we respond to this calling? Primero, First, con fe obediente. with obedient faith. Con fe obediente. With obedient faith. Hebreos 11:8 In Hebrews 11:8 dice, por la fe, Sa- Abraham, says, by faith Abraham, siendo llamado, when he was called,
obedeció obeyed, para salir al lugar and went out to the place que había de recibir he would later receive como herencia. as his inheritance. Y dice, And it says, y salió sin saber a dónde iba. and he went out not knowing where he was going. ¿Cuántos de nosotros quisiéramos saber exactamente a dónde vamos? How many of us would like to know exactly where we are going? La realidad de eso es And the true matter of fact is que si Dios revelara todo, that if God would reveal everything, no vamos. we would not go. Por eso Él nos lleva paso a paso, That is why he takes us step by step, paso a paso, step by step, con fe obediente. with obedient faith. Y dice, y Abraham And it says that Abraham, salió he went out sin saber a dónde iba. not knowing where he was Wow. going. Eso es fe. That's faith. Él salió de su hogar, de su parentela. He left his home, his relatives. Déjeme decirle, Abraham era un hombre rico, Abraham was a rich man. estaba cómodo, He was comfortable, pero algo en él but something within him deseaba algo real. desired something real. Y Abraham And Abraham fue a llegar llamado amigo de Dios, would be later called a friend of God, el padre de la fe, the father of faith, con una mujer estéril. with a barren woman. Y el Señor le dice, te voy a dar un hijo. And he told him he would give him a child. Y esperó 25 años por ese hijo. And he waited 25 years for this son. Salió sin saber a dónde iba. He left without knowing where he was going. Así que caminamos con fe obediente, So we walk with obedient faith. caminamos con humildad. We walk with humility. Si hay algo que es atractivo para el Señor es la humildad. If there's something that's attractive to God, it's humility. Primera de Pedro 5:6 And that's found in 1 Peter 5:6. dice, humillaos It says, humble yourselves, pues bajo la poderosa mano de Dios, therefore under God's mighty hand, para que Él that he os exalte a su debido tiempo. may lift you up in due time. Bueno, cuando caminamos con humildad con el Señor, When we walk in humility before the Lord, Él empieza a promovernos. he begins to promote us. En el 2009, And in 2009, nosotros éramos parte de las asambleas de Dios. we were part of the Assemblies of God, Estábamos en una iglesia en Lilburn. and we were at a church in Lilburn, Y yo me acuerdo que fui a un evento de varones. and I remember that I attended a men's event. Y me acuerdo que en ese entonces estaba un pastor puertorriqueño llamado Iván de la Torre. And I remember that at that time there was a Puerto Rican pastor named Ivan De la Torre. Él es el superintendente de Puerto Rico, He was the superintendent from Puerto Rico. el líder de todas las iglesias de Puerto He Rico. was the leader of all the churches in Puerto Rico. Y entonces hicieron un llamado al altar. So they made an altar call. Y el llamado era And the call was, aquellos hombres que desean de caminar con Jesús más de cerca, pasen al frente. for the men who desired to walk with Jesus closely. Y yo pasé, hermano. And I went up. En ese momento yo sentía la presencia de Dios. And at that time I felt God's presence so Y strongly. estoy parado enfrente de la plataforma. And I was standing in front of the platform. Y hermano, ¿cuántos han sentido que cuando alguien te está viendo como que uno lo siente? And how many of you have felt when someone's staring at you? ¿Cuántos saben de lo que estoy hablando? How many of you know what I'm talking Es about? como cuando en el tráfico nos metemos enfrente de un carro Or whenever you jump in front of traffic, in front of a car y in paramos en la traffic, luz and you stop at the y después ese light, carro viene al lado. and you know that that car is next to Y te you, están viendo. and they're staring at ¿Tú you. sabes lo que estoy hablando? You know what I'm talking about. Y nosotros viendo hacia enfrente. So we keep looking straight ahead, Voy a ver para and we allá. don't turn to the Me side, le metí. because I know I jumped in front of you. Eso me pasó el otro día. So that happened to me the other Cuando la day. persona viene, And when the person se zoomed queda back, viendo, yo le dice, they looked at me and I I'm apologized. so sorry. Perdón, hasta le bajé el vidrio. I even put my window down and I La otra apologized. persona bajó el vidrio. And the other person put Y their yo le dije, window down. perdóneme, no te vi. I said, I'm sorry, forgive me, I didn't see you. Y entonces la persona dice, está bien, And then they said, yeah, that's okay. have a good day. Que tuvieron buen día. ¿Por qué? Porque
yo reconocí. Why? Because I Vamos a recognized. seguir a la historia. Well, let's continue with Estoy the saliendo del story. hilo. Y entonces cuando abro los ojos, So when I opened my este eyes, pastor me está viendo así. this pastor staring at me. Y entonces yo no sabía si cerrar los ojos. So I didn't know whether to close my Y me eyes dice, or "Tú." look at him. And he said, "You, Ven acá. come up." Y entonces yo, So then I walked up to him. y me dice, And he said, cuando estaba predicando yo te vi en las bancas de atrás. "When I was preaching, I saw you at the bleachers in the back. Y And the pews in the yo back." le digo amén. And I said, "Amen." Y me dice, en un año And he said, "In a year, todo este distrito all of this district conocerá tu nombre. will know your name." Wow, yo me quebranté, yo dije, Señor, And I broke before the Lord and I que tu said, voluntad "God, se haga. let it be your will." Un año después, And a year later, a mi esposa y a mi persona my wife and I, nos nombraron como líderes del ministerio de jóvenes de todo el distrito. were named as the leaders for all of the district. Y Youth empecé, leaders. una gira de predicación. And I began a preaching tour. Fuimos líderes de ese ministerio por 4 años. And we were leaders of that over that ministry for 4 years. Estuvimos involucrados en todo, hermano. And we were involved in everything. Y yo vi que esa palabra se realizó. And I saw that word come Pero to pass. durante todo ese tiempo, But throughout all that time, la advertencia del Señor the warning of the Lord was, era mantente humilde. is to stay humble. Porque el Señor promueve Because God promotes you, a los humildes. promotes the humble Después ones. de eso, And after that, plantamos la iglesia. then we planted the church. Y después de eso fui el líder del ministerio de varones por 5 años. And then I became the men's leader for the district for 5 years. Yo me acuerdo que venían hermanos que venían, Pastor Armando, Dios te And I bendiga. remember there were men that would come and greet me. Y hermano, yo ni los conocía. And I didn't even know them. Amén, varón. And I say, "Amen, God bless you." Caballero, Dios te bendiga. God bless you. Pero fue algo increíble de que el Señor me recordaba de esa But it palabra. was something incredible, and God reminded me of that word. No porque yo soy especial. Not because I'm special, No, es porque con humildad caminamos con el Señor. but it's because we walk in humility Que yo with sé que God. esto no tiene que ver And I know conmigo. this has nothing to do with me, Esto tiene que ver todo con el Señor. but everything to do with God. Y debemos caminar con maravilla. And we need to walk in wonder. Hay veces yo creo que perdemos la maravilla de Dios. And I know that at times we lose that No wonder. dejemos, hermano, que esto sea una rutina. Let us not allow this to become a routine. Jeremías 33:3. Jeremiah 33:3. Clama a mí, yo te It responderé. says, "Call to me and I will answer Y te you enseñaré cosas grandes y ocultas and tell you great things and unreachable things que tú no conoces. that you do not know." Salmo 77:14. Psalm 77:14. Tú eres el Dios que hace maravillas. You are the God who performs miracles. Hiciste notorio en los pueblos tu poder. You display your power amongst the people. Seguir a Jesús So let us follow Jesus. es una decisión diaria. So following Jesus is a daily decision. Y Él nos dice hoy, And he tells us today sígueme. to follow him. Ahora, Pedro So now Peter contestó answered a esta invitación. this invitation. Miren lo que dice Juan 6:68. And this is found in John 6:68. Le respondió Simón Pedro, So Simon Peter answered him, Señor, "Lord, ¿a quién iremos? to whom shall we go? Tú tienes palabras de vida eterna You have the words of eternal life, y nosotros hemos creído and we have come to believe y conocido and to know que tú eres el Cristo, that you are the Holy One of God, el Hijo del Dios viviente. the Son of the living God." Hermano, la buena noticia de hoy So the good news today es que no nos pide perfección, is that he does not ask for perfection, Él nos pide disponibilidad. but he asks us for availability. Vamos a estar en pie. And let us stand to our feet. Dejemos las redes So let us cast our nets y demos el paso. and let us step closer Vamos a seguirle and let us follow him de una manera más íntima in a more intimate way